Takasiṭ tis snat n Muḥend U Yeḥya. Daymen ad s-tesmeḥseḍ, ad d-tuɣaleḍ, ad d-tiniḍ rnu-d tayeḍ. Ṣṣbeḥ zik i bdiɣ tikli, ufiɣ yiwen n lḥiḍ d aɛlayan, irab irkelli. Ddunit yuli-tt uɣebbar. Atnaya kra n medden, mkul yiwen aqamum-is zdat-s, yebɣa ad d-ihubb waḍu. Ddunit yuli-tt uɣebbar. Akkin lḥiḍ, deffir lḥiḍ, llant ttjur d tiɛlayanin, d tiqacucin kan i d-yettbanen. Deg-sent yetthuzzu waḍu. Yebɣa ad d-ihubb waḍu. Atnaya kra n medden, mkul yiwen aqamum-is zdat-s. Izewwer-iyi-d yiwen uqcic d ilemẓi. Yersa-d tabalṭunt, isend-id afus-is ad yimter. Ad twaliḍ akkagi, mačči d win yelluẓen. Netta izewwer-iyi-d am yiydi, ay yeskinfiḥ fell-i. Taɣect-is, tikli-s, mer ttafeɣ ad t-xenqeɣ. Fell-i i tturaren warrac nekkini, ah. Ay abaṭa! Kemmleɣ abrid-iw tout droit. Atnaya kra n medden, mkul yiwen aqamum-is zdat-s. Yebɣa ad d-ihubb waḍu. Ddunit yuli-tt uɣebbar. Ataya wayeḍ d agugam, ula d netta d ilemẓi, yersa-d tabalṭunt, isend-id afus-is ad yimter. Ur ihedder ara, ihedder kan akkagi s ifassen. Mer ttafeɣ ad t-skerfẓeɣ, ma yebɣa Rebbi ur yeggugem ara. Dagi kan, yettarra iman-is d agugam i wakken ad iɣaḍ medden. Ad s-fkeɣ nna uqerruy-is ara s-fkeɣ. Aya tura, ah! Ad twehmeḍ wid i s-yettaken isurdiyen i wigad-agi. Aẓ akkin, tfu, lexmaǧ! Ṣṣbeḥ zik bdiɣ tikli. Ufiɣ yiwen n lḥiḍ, ihudd irkelli. Ɛerḍen ad t-salin, ɛerḍen, ulac, yegguma ad yali. Akkin i lḥiḍ, yella Rebbi. Yebɣa ad d-iṣubb waḍu, mi d asemmiḍ, ḥulfaɣ i idmaren-iw, a yemma, ziɣ d ccetwa. Amek ara xedmeɣ tura bac kan d-ḥelliɣ asurdi? Amek ara skinfiḥeɣ ma neṭqeɣ, neɣ amek s ifassen-iw ara xedmeɣ ma rriɣ iman-iw ggugmeɣ? Atnaya kra n medden, mkul yiwen aqamum-is zdat-s. Wellah ma tesseɣliḍ-d asurdi, wellah ma tɣaḍeḍ yiwen, ala win ara k-yinin, aẓ akkin, tfu, lexmaǧ! Raɣ s iɣimi. Ur neṭqeɣ, ur ssenṭaqeɣ. Akka meqqar ad d-ḥelliɣ acciwen. Ih, ddunit yuli-tt uɣebbar. Atnaya kra n medden, mkul yiwen aqamum-is zdat-s. Amceḥ aɣebbar! Amceḥ aɣebbar! Amceḥ aɣebbar! Ih, ih, ad d-nernu. Mazal, mazal lxir ar zdat.